Hallelujah, hallelujah. He wena mratuwa wa ka motle ha ko amohele mantsibeng a matla letsatsi la kajeno ke letsatsi le mo rena a betseng a re seditse lona he re betse re tlo bua ditaba tse molemo morena modimo be sa re file molaetsa kajeno yo a hlokang hore o thuse e mong wa rona ka tsela yo yena a batlang hore a re thuse ka teng wena mratuwa wa ka e motle ya ratwang ke morena Jesu. Mratuwa wa ka ke rata hore qala molaetsa wa rona ka mantsana hore re le batho re a fapana re bile re tsebahala ka o fapana jwalo ka batho boemo ye mo le mo tla botsa gona nye o mo tseba jwang mohlomong ke ukwi e re le ha re batla mesebetsi ho to batho bana ba mohlomong mosebetsing lefapeng la tshireletso ba tla tloa ba e motseng wa heno ba o botse batho ba eno hona ebe motho yo ba o tseba jwang ebe motho yo o itlhaisa jwang me ke batla ho nahana hore tsela yo batho ba ka re tsebang ka yona ke tsela yo re hlahang ka yona ho bona e ka ba ka dipolelo ka diketso le mesebetsi yo re etsang hara bona ba bang ba batho ba tla re ba tswa ba re ba yo re mo tseba hantle re mo tseba ka ho thusa batho o etsa dintho tsena le tsena ha o ka fihla motseng wa Koronele wa botsa ka mona bitswang Koronele batho ba mo ba re batho re mo tseba jwang ba re mo tseba ka ho thusa batho re mo tseba ka ho etsa batho bohle hantle wena moratuwa wa ka e le hore tsebahalo ya rona bathong ke tsela yo rona re etsang dintho ka yona ke yona e ka etsang hore batho ba re tsebe le hore hlalosa ka moo ba ka ratang hore hlalosa ka teng gore ba tsebe hore na haleluya ba tsebe hore na hona re shebahala jwang re hlaha jwang ho bona ke itse batho ba ka re tseba ka taba ya mosebetsi ya rona ka diketso tsa rona dipolelo tsa rona dintho tseo re di etsang hara bona jwale mantsibeng a letsatsi la kajeno ke na le potso kena o tsebahala jwang o tsebahala jwang ana o tsebahala jwang me ke rata hore re be re nke ke sehloho sa rona sa letsatsi la kajeno ebe o tsebahala jwang ka hara motse o phelang hona o tsebahala jwang ka hara leloko la ha eno o tsebahala jwang mesebetsing ya hae kerekeng teng o tsebahala jwang o tsebahala ka eng ka o etsa eng haleluya morena Jesu a boko haholo he me ke rata hore re be se re ya lentsweng la morena Modibo mantsibeng a letsatsi la kajeno re ke re tlo sheba one of the characters tse hlahang ka hara Bebele hore na yena ona a hlaha a hlaloswa jwang ho thwe ke mang haleluya me ke kopa he wena moratuwa wa ka re ka hara buka ya monna bitswang Jobo buka ya Jobo re ya ho yona re ska ba ka kae le kae re be se re sheba kgaolo ya pele temane ya pele ya bobedi le ya boraro me ke tla rata re tlole re betse re ho ya 12 haleluya ha re bale he wena moratuwa wa ka sehloho se re Jobo o hlahelwa ke ditsietsi tse kgolo o etelwa ke metswalle ya hae e meraro temana ya pele kgaolo ya pele temana ya pele monna o na a le teng naheng ya Utse lebitso la hae e le Jobo e ne e le motho ya tsamayang ka ho loka le ka bokgabane ya tshaba Modimo ya sesefang bobe ona tsetse bara ba supileng le baradi ba lesho ba bararo leruo la hae ne e le dinku tse dikete tse supileng le dikamele tse dikete tse tharo le dikgomo tse lekanang dijoko tse 500 le diesele tse tshehadi tse 500 le bahlanka ba bangata monna eo ona a fitisa bana kaofela ba botjhabela ka boholo ha re ye verse number 22 ke rata hore re tle re tlole tsena tse ding re tle verse number 22 e re ho tseo kaofela Jobo ha ka etsa sebe me ha ka beya molato ho Modimo ha re etse mantswe ya thapelo morena wa rona ke lentswe la hao jolo ka bahlanka ba hao ba ngotse hore le ngotse pele hore rona ba le balang re tle re be le tshepo ntate re badile lentswe la hao ka jeno re kopa hore re tlo bua ka lona me re kopa o tsele pele ho le toloka dipelong tsa rona
o le toloke ditsebeng tsa e mong le mong wa rona ya mametseng ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Amen. Moratuwa wa ka, ke itse sehloho sa rona ke o tsebahala jwang, ebe batho ba o tseba jwang, ebe batho ba o bona jwang. Mona ntate ena yo re buang ka ena, ha temana ya pele hlaha fela e bua ka yena e re monna o ne a le teng. Me ke rata ho fa potso wena ngwaneso hore na motseng mo phelang teng, na e teng mo ka wa re monna o teng motseng ona wa heso, na mosebetsi mo sebetsang teng ba ka re monna o teng mona ya sebetsang mona dinthong tsohle tseo o di etsang. Monna enwa ha e tloa Bebele e re monna enwa o ne a le teng motseng ona wa Utse, lebitso la hae e le Job. Na ke ka betse ga tlisa picture ya hore na mo sebakeng seo sa Utse na ho no ho sna banna ba banna, na ho no sna motho ya tenna. Jwale ha qala ho utlwa mantswe re tla ipotsa dipotso tseo, empa ne ha re tswela pele e bontsha hore e ne e le motho ya tsamayang ka ho loka le ka bokgabane, ya tshabang Modimo, ya sesefang bobe. Monna enwa o tsebahala ka dintho di-character ke tsena tse listuweng ka rabuka ena. Motho enwa ke motho ya kgabane, motho enwa ke motho ya tsamayang ka ho loka. Jwale taba ko hore na metseng ya rona kajeno, dibakeng tseo re phelang ho tsona kajeno, na ebe ho na le motho ya re ka batho motse kaofela wa re monna o ne a le teng, kapa monna o teng motseng wa Thetsane, monna o teng sebakeng se itseng ya sesefang bobe jwalo ka ntate jo bona. Ngwaneso, motho enwa ha re bala re utlwa taba tsa hothwe o lokile, e ne le motho ya lokile, ya sa tshwaneng le batho ba bang, hobaneng o na ikgetholla ka ho tsamaya ka ho loka. E ne se motho ya bolotsana, e ne se motho ya monehelang ba bang. Ho na le ntho e mo kgethollang ka hara motse wa habo, o kgethollwa ke eng? Ho loka. Haleluya. Jwale ke rapela ka lebitso la Morena Jesu hore Modimo a ka re fa ho loka, re ke re tsamaye ka ho loka pela hae ka lebitso la Morena Jesu. Re be banna le basadi ba kgethehileng, bahlankana le barwetsana ba ka tsamayang ka ho loka pela Modimo. Ha o bala Bibele bukeng ya Mekia e reng wena motho o rutwe se leng molemo kore o be bohlokwa o tsamaye ka o tshaba Modimo, o loke o rutwe se leng molemo. Jwale tse ding tse molemo ke tsena: ho tsamaya ka ho loka pela Modimo, ho tsamaya ka o tshaba Modimo, re be batho ba kgethehileng hore motho enwa ha a batle bobe, ha a batle ditshila, ha ona motho e mohlare ka gareng. Motho enwa o fumane hara mokgatlo wa basomi, motho enwa o fumane mo ho no ho etsahala diketso tse sa kgahliseng, hobane motho eo o kgethuwe ke Modimo, motho eo o na le di-character tse fapaneng. Haleluya. So monna eno ha eba ke monna, le ha bagadi ba rona ba ka ba kopana le ena le hara bosiu, re ya kgothala hobane motho ena ke motho ya tshabang Modimo, ha a tshabe batho fela. Ha eba o ka wa lahla thepa ya hao, ha ka e bona wa tseba ha e thotswe ke nyeo, ke tla e fumana e ntse e le jwalo, e kala ke tjhelete ke tlo e fumana e feletse. Haleluya. Hobane ke motho ya tshabang Modimo. Mona Bibele ya re ruta hore monna o na le teng ya bitswang Job, ya neng a lokile, ya neng a tshaba Modimo. Monna enwa hape ka hodima dintho tsohle re hlalosetsa hore boholo ba lelapa la hae hona tshaba Modimo, ha hodima boholo bo ba lelapa la hae, hobane ho tona le baraba supile le bagadi ba bararo e le gore ke bana ba 10 kaofela ba hae. Mme o na kgona hore a balaole ke ka lebaka lena ho thweng o na tsamaya ka ho loka pela Modimo, a tsamaya ka bokgabane pela Modimo. E ne le motho ya kgabileng. Bibele e bua mantswe wena motho rutwe tse le molemo, tsaba ka ho loka le ka bokgabane le Modimo wa hao. So moratuwa wa ka, ntate Job ke ya tsamayang hantle ka bokgabane le Modimo wa rona. Haleluya. So ke rata hore e ke re ithute tabeng tsena tsa hae hore ntate Job ke motho ya lokile, ya neng a ruile. Haleluya. A neng a ruile, mme a re bala ditaba tsa hae re ya pele. Ho thwe ka letsatsi le leng Jehova a re ho thwe ka letsatsi le leng ka letsatsi le leng
Baga ba modimo ba tla ho ikhaisa pela Jehova, mme Satane a kena hara bona. Ke verse number 6. E le hore ka nako e nngwe ha ntse re etsa dintho ho ikhaisa, ho na le moya o hlahang. Satane a ka hlaha ka hare ho wena, o ntso o tswela pele o etsa hantle. Jwale hothwe o ile a ikhaisa, nako batho ba yo ikhaisa ho Morena Modimo. Haleluya. Jwale hothwe Jehova a re ho Satane, o tswa kae? Satane a araba a re, ke tswa tjhalaka lefatsheng le o solla teng. Satane a re, ke tjhalakile lefatsheng le o solla teng. Jwale Morena Jesu o re, Morena Jehova o re, Jehova a re ho Satane, na ha wa ka wa lemoha Jobo mohlanka wa ka na? Hobane ha ho motho ya jwalo ka ena lefatshe, my God, ya tsamayang ka ho loka le ka bokgabane. Haleluya. Ya tshaba Modimo, ya sesefang bobe na. Haleluya. Jwale le Morena Modimo wa motsebo. Jwale ke rata hore re itlhatlhobe, re itshebe hore na ebe Morena Modimo o ntseba jwang nna. Ela ntulo, Morena Modimo o tseba jwang? Morena Modimo o tseba ka ho loka, o tseba ka ho sesefa bobe na. Haleluya. So re lokela re phele he ho tsamaya ka bokgabane pela Modimo. Ntate jwa ba Modimo ne ba motseo motsebo, o na tsebahala ka ho tsamaya ka bokgabane, ka ho sesefa bobe, ka ho tshaba Modimo, ka ho tsamaya ka bokgabane, ka ho tsamaya ka ho loka pela Modimo. E ne le motho ya sa tshwaneng le batho ba bang. Ho thwe lefatsheng lohle kaofela yena e ne le mohlanka wa Modimo. O kwa Satane hore ya ba Satane hore ho Jehova a re, na ke fela ha Job a tshaba Modimo na? Satane mokgwa hae o jwalo o se a Dauda. Hopola tshimoloho ho itseng ha fihla fela ho mosadi Eva re Modimo o mpa a batla fela sa batle le be bohlale jeleng sefate. Hobane Satane ke Ramasene, mokgwa teng o hlile o hanane le taelo ya Modimo e sale ho qaleng. So ke Ramasene moratuwa wa ka. Haleluya. So o be sa fihla mona re a Dauda na o nana Job wa o tshaba na Jehova o nana Job aka o tshepahala o isa kae? Yaba ke mo Bibele buang mantsana e re Jehova a re ntho e nngwe le nngwe o ka etsa mpona se ka ba ama bophelo ba hae. Jwale ha re bale he ho tu Job o itse ha ntse a dutse, yaba ho fihla mohlankana wa hae a re ha fihla ho yena a re ne re bana ba hao bana ba dutse ba entse mokete ba ketika ya moholo, ba ile ba timela ho setse nna hore ke tlo reportela. Ha qeta ho thola le e mongwe wa fihla, dikamera ne ntse di fula ditwenki le diphoofolo, banna ba motseng ba tlile ba di nkile kaofela, ba bola ba hlanka ho phuluile nna hore ke tlo jwetsa. Ha o utlwile ho fihla e mong, ditaba tse bohloko ba di a mo fihlela ka tatellano. Satane o ne a ile a mo qela pela Modimo. Haleluya. Satane o ne a ile a mo qela pela Modimo. Jwale a re e mong le mong tsa fihla a re ke nna fela ya phulohileng, ke nna fela ya kgutlileng. Ha o jate Job o ka nahana hore o tla ka fetoe a ga wa ha ke Modimo kapa ho etsahale heng. Haleluya. Haleluya. Jwale Bibele e bua mantsana e re ya ba batho bohle ba ntse batla ya ha eno a sa bua hwatla e mong a re ha ntsa go rutsi jwale ba ho fihla ba bang ya ba ukwana a bua mantsana go utlwang jwale ho thwe le bana ba hae ba ile a bua mantsana a re bona moya o moholo o tswang lefelleng o fihlile wa thula dintlha tse nne tsa ntlo ya banna we bana ba hae ke bao ba ile hape ya ba Job o a ema mamela mantswe ya motho ya lokileng ya tsamaiswang ke Modimo ya lokarfaditsweng ke Jehova ya hore ka ga ithutang ho yena re le baena ba kajeno hore re tsamaye ka ho loka. Dikholotso ke tsena di mo hlaetse ga di bona, dikholotso di mo tletse o tshwana le monna o ileng haholo, dintho tsa hae tsa mo lahlehela kaofela. Haleluya. Jwale Bibele bua mantsana he e reng ya ba Job o a ema a hahola kobo ya hae a ipeola hloho a itihela fatshe a khumama a re ke tswile popelong ya mme ke le fela, mme ke tla khutlela teng ke le fela. Jehova o ne a neile
o boetse o latile go rorise lebitso la Jehova go rorise lebitso la Jehova ha ke tsebe na ke ba bakae ba rona ba ikareng ha ba modimo ne a re etsa hantle a re hlonolofatsa a re fa bana ba bangata a re fa le buo le lengata haleluya ebe ha re hlaelwa ke di-report ya hore o nona le kgobo ye itseng ka jeno banka e ntho ha o tšhelete ya hao e lahlehile kaofela diphoofolo tsa ho etsa ntho tsa matlotlo ohle a hao a fedile ebe re bua jwalo ka ntate Joba re modimo o ne a re file jwale o latile ke taba tse ka buang ke motho ya tsamayang ka ho loka pela modimo ya tsamayang ka bokgabane pela modimo ya tshaba modimo ya sesefang bobe ya utlwisisang ya bileng a tseba hore dintho tsena tsohle kaofela ha di tswe ho nna di tswa ho modimo haleluya ntate Joba o na tseba moratuwa wa ka a re ke a tseba hore ha se letho leo ne ke la le lona ke mona ba buang mantsana a re ke khutlile ho mme ke tsila ho mme ke le jwalo ke sa ke jwale ke bile ke tlabe ke khutle ke le jwalo o re ke a tseba hore lefatshe mona ke tlositswe ke modimo mme ke rata mantswe hae hare ore Jehova ona a neile o boetse o latile o kutlwisiswe ya hae ko hore ntho ya nngwe le nngwe ya nang le yona o e fuwe ke Jehova haleluya so ha ke tsebe na ho nna le wena moratuwa wa ka ke ha ka re ka ga lemohang hore dintho tseo re nang le tsona ha se ka bohlale ba rona ha se ka lehlohonolo la rona ke ka lebaka fela la hobane Jehova o re neile haleluya haleluya re ka ithuta ditabeng tsena tsa ntate mona re ka ithuta ditabeng tsa hae hore ka lebitso la morena Jesu ntate ha ka roha ka modimo o ile a fihla mo ditaba tse bohloko di fihlelana mme o bala Bebele ena o ka nna ba utlwa bohloko haholo ho thule pele ya monga qeta ho fihla ya monga hlaha kwana di hamole ne di kae kae ya ba mollo le hodimo watla re no etsahala ya ba moya o matla watla ditaba tsena tse bohloko ya ba di a motlela e ka nna ba di mo fumane a ntse a kgothetse a ntse a thabile mme a re sheba mona ha e fihla ho bana ba hae e ne le monana rata bana ba hae haholo ho tine re le ha nna ba entse mokete na khutletsa mahlabelo a re in case ka ba ile ba fosetsa modimo in case ba ile ba roha ka modimo morena modimo a ba tshwarela se ka ba balla sebeseo ntate Joba re ka ithuta yena ebe nna le wena re tsebahala jwang ke rata go potso ena re ke re itobise ka re ho rona na re ka tshwana le ntate Joba yo a ileng a tlelwa ke dintho tse bohloko yo a ileng a lahlelwa ke matlotlo ohle ao modimo a mo fileng ona ebe o bua mantswana gore modimo o ne a neile o boetse o latile haleluya so ile ngore thuto eo re betse re fumana mona ko lemoha hore dintho a re ipitsona ka bohlale ha re di fumane ka masene a rona re di fuwa ke modimo o na le ntlo ka jeno ntlo eo leboha modimo o e fuwe ke modimo o na le koloi ka jeno leboha modimo ka pona di dikoloi leboha modimo bane dintho tseo di fuwe ke o na di ditsha o na le lente e ngata leboha modimo hobane ke yena o file ka jeno sebetsa di ofising tse kgolo o promotuwe o fuwe mosebetsi go utlwa leboha modimo wa ka ke a leboha ke ne nke nka kgona hopola monna bitswang Solomone itse ha sabe ho borena a rapela modimo wa tla mo fa monyetla hore a ko bue na o batla eng aba go morena modimo ke go pompa go hlala a monna wena go hlale hakaka o clever you are wise you have wisdom yaba o re ho yena nkeke ka o fa seo fela so se kupileng ke tlo fa matlotlo o tlo ba morui ya mogolo Joba mona okay motseng o a neng a le hona le tlhako le lona le lona no sena motho ya atlehileng jwalo ka ena monna eo ya atlehileng jwalo dintho tsa hae dila tsa fela jwalo ka motsotso fela yaba o bua mantsona o re modimo na ya mphile o boetse o latile haleluya mme Bebele e tswela pele e re ho tsao kaofela Joba ha ka etsa sebe mme ha ka beya molato ho modimo ha ka qosa modimo ho morena modimo o no le kae ha bana ba ka ba welwa ke ntlo morena modimo o no le kae ha batho bana ba utswetsa ba utswa diphoofolo tsaka morena modimo o no le kae ha qosa modimo na ebe ke ha kae ba ratuwa ba ka re qosa modimo bakalete bakalete ba ha bana ba tlo tsa diphoofolo tsaka modimo o no le kae ka o nsireletse o no le kae ha ntlo ya ka e tshai wela fatshe o no le kae ha bana ba disana ba ka ba welwa ka motibo diphoofolo tsaka di shwa ha ko se modimo ntate Joba o re hodima dintho tsohle modimo o ne a neile modimo o ne a mphile jalo o boetse o latile
file na moratuwa wa ka ke ha ka re ka ga qosa modimo ka tseo a re fileng tsona ha go bona dintho di lahlela ke difeng na jole ke betsa ke a khutla kere ha eba o fumane mosebetsi o motle kapa o ka ga kgwebo ya hao ya tle yo thola di customer ha o hlokahale go khutla hore he nna ke smart nna ke motla holo ka kgwebo khutla o leboe modimo morena Jesu ke a leboa o a kesitse kgwebo ya ka morena modimo ke a leboa o a kesitse ministry wa ka morena modimo ke a leboa hobane ha re ithorise moratuwa wa ka he fitla re ya o modimo re mo leboa hobane morena modimo ke yena ya re fang dintho morena modimo ke yena o hokanya le batho ba nepahetseng ha hloka hore elevate ha hloka hore phahamisa ha hloka hore atlehisa jobo o na atleile haholo dintho tsa hae tsa fela jwalo empa ha ga dintho tseo kaofela re fuwa monyetla letsatsi la hore monna eno ha ka etsa sebe ha o fitlela chapter 2 e betse ere ka letsatsi le le ba modimo ba boela ba itlhaisa pela Jehova Satane le yena itlhaisa le bona pela modimo ho re Jehova betsa mo botsa potso e tshwana o tswa ka Satane a ga ba are ke tswa tšhala ka lefatshe le o solla teng Jehova betsa mo disetsa Jehova a re ho Satane na o lemohile Jobo motlanka wa ka na hobane ha ho ya jwalo ka yena lefatshe ya tsamayang ka ho loka le ka bogabane mantse a tshwanang ya tsaba modimo ya sesefang bobe tiseditse tukeng nyahae le ha o ntlotlweleditse ho ya mo etsa hampe fela batho monna enwa o ntsa tiseleditse tukeng nyahae la o ntlotlweleditse ho mo etsa hampe Satane a ga Jehova re letlalo ka letlalo letlalo ka letlalo tseo motho a nang le tsona a ka di ntshetsa bophelo ba hae hele wena Satane hore wa pa ka motho a ka ha ba jole dintho tsa nang le tsona kaofela a ka di tloela hore bophelo ba hae bophele ha ba tla o phela tšhelete ha ka ntsha kaofela dingakeng ka o fapana Satane o na ibone le go Satane na le bohlale mona jole aba bebele bua mantsana ha re ya letlalo jole re share ho yena mamela namre a umpe o tlolele tsola hao jale o ame masapo a hae le nama ya hae mme o bone ha o ka ke wa rohaka a keke a rohaka pepenene na Satane hore a keke a mraba Jehova hore ho yena bona o le tsohong la hao fela o tenehele bophelo ba hae Satane mme ha o tla jobo ka mathopa a bohale ho nka bohatong ba loto ho isa ha hlooho jo bohloko ba mathopa ya ba bohlasela jobo jwale ha go ukwe hore na re tlolena jwale ona lahletse ke tsohle mme ha o bala ho twe o ile a tloa a nka lenyeta o ikgwabitla ka lona antse a dutse thutubolong mosadi wa hae a go yena na o sa tiseditse tukeng ya hao na bana mosadi le yena ke re wa khutlo wa utlwisisa gona Satane o batla ho sebedisa ho thuisa Satane ile mosadi wa hae mme a bua mantsana re wa ka modimo mme o shwe Jobo a re ho yena o bua jwalo ka lewatla ha le bua o bua jwalo ka lewatla na re tla amohela tse molemo letsohong la Jehova la modimo re se ke ga amohela tse mpena thuto e nngwe ke ne re fumana na ha ntho di utlela o re ke modimo na bebele bua mantsana di temptation di ka tla kaofela empa modimo o fa matla o hlwella ho tsona ka hodimo mme ka morao mo morena modimo a rodise jwale mona o re na re tla amohela tsentle fela tse bohloko be ga di hana ha bohloko bo re tlele be go ha ka modimo ha eba o ka ra kereke ha o ntse o hlonona fala o thabile ha e ka dintho di a tloa o tswa ka ra kereke o lahla modimo na haleluya o re ke tloela modimo ke a molahla ha ke bone a nthusa empa ne se ntate Jobo re ka di etsa dintho empa ne bohloko ko ba rona bo ke ba fihlela ba ntate Jobo haleluya hotwe jwale ba dintho ho ba bothata bophelong ba hae ho ba bima bophelong ba hae empa ne mamela mantswe yana ereng tabeng tseo kaofela Jobo ha ka etsa sebe ka molomo wa hae Jobo ha ka etsa sebe o lahlehetswe ke tsohle bophofolo tsa hae kaofela bana ba hae ba ile
o setse a futsanehile le mosadi wa hae empa ne ha ka etsa sebe le ha sa fumana force ya hore rwaka modimo o tsebe ho shwa ba tseba ho ha o rwaka modimo o tla shwa matsieng a letsatsi la kajeno moratuwa wa ka ebe wena o tsebagala jwang motse mo phelang teng thuto eo re fumanang ka ntate Job character ga ke ena e hlahang ka re o Bebele a re fa thuto kajeno hore dintho tsa hae di le tsa lahlehelwa Satana a mo tsetse ho modimo a le ka o bua hore a ka lahla dintho tsohle jwalo ka nna le wena mohlomong a re ha motho a batla bophelo ba hae a kula lwanela bophelo ba hae le koloi ya hae a ka e rekisa hore fela a tla kgona ho ya dingakeng ka ho fapana mme Job Satana ha khutla gore motho a ka rekisa tsohle empa ha re ena meletlalo la hae le utlwa jwaba ha utlwa bohloko bo o ile ya mai a bitla fela yaba o bua mantsana hore nkeke ka roha ka modimo o boka modimo monna enwa moratuwa wa ka ho thu ya ba ntsa tiselleditse mosadi wa hae a mmotsa hore na mohlomona le ka go wa mohauhela mohlomona nana go shwa hae ho betere Bebele bua mantsana e re mosadi wa hae a re ho yena na o sa tiseditse tukeng ya hao na wa ha ka modimo o tseba ho shwa wa ha ka modimo o tseba ho tlowa mohlomong a bua ka mantswe a mo qenehela a nahana hore ha shile o tla ba betere empa ne mmomela mantswe a ntate Job monna ya lokileng monna ya tsamayang ka bokgabane pela modimo monna ya tshepileng modimo dinthong tsohle ya tseba hore dintho tsa hae o di tlisetswa ke modimo yo le batho ba neng ba tseba hore monna enwa ke motho ya lokileng banna batho bana ba mo tseba ka fela Job ke motho ya lokileng Job ke motho ya sa batla ho etsa sebe ha o bala mona Bebele e re ha ka bohloko bo ba leng ho bona ditabeng tsena tsohle kaofela Job ha ka etsa sebe Job ha ka roha ka modimo me ha ga dintho tsohle kaofela ho thole metswalle ha ile ya tla ya ka e re tlo mo hlwela itsa ba tamela ba bona ba sa motsebe ho thole bona ba hagola ba itshela ba bua le yena ka matsatsi tsa tsena ya bua tetellong ba bua ho Job ha phamisa molomo wa hae o ile go roha ke letsatsi le o ile wa thwe moshanyana o hlaile ntlong ya haeso monna yena o ile mpa roha ka letsatsi le a tswetseng ka lona hona le ho roha ka modimo moratuwa wa ka ke o kopa ka lebitso la Morena Jesu ha ka mahlomola o hla ka o tlelang lefatsheng ke rata ke kopa motho ba ke ba re tsebe ka o mamella hore la re lahletswe ke dintho tse ntse re tiseleditse modimo mohlomong no thotse mosebetsi o motle o dimo o tuwe ka jeno se ke wa twela modimo tiselletsa modimo mohlomong no la tleile haholo dintho tsa ho bona se di sa tsamaye hantle moratuwa wa ka tiselletsa modimo mo tla tleya tiselletsa Morena modimo tla bona phunyeletso tiselletsa Morena modimo tla tleya dintho tsohle mamella ho sa le le thata ho le boima ke rata go bopole monna ya bitswang Josefa yo bana ba ile ba mo hlorisa ba mo sotla ba mo rekisa empa ne le yena ha ka fetoha modimo ha ka fetohela modimo o hannela mosadi wa Potifar wa sa mo lelekisa mmatla diko o hanne ho ntso ho le jwalo monna yena ona dutse tukeng ya hae a re keke ka itshilafatsa ka jeno moratuwa wa ka ile o tsebahala ka eng ke rata go ke go shebela hanyane fela ha ka sheba monna ya bitswang Esau ine le yena moholo ho Jacob ka jeno re ka be re bua ka modimo wa Esau modimo wa Abraham wa Isaka le Esau empa ne ya ba Esau ka letsatsi le leng ka lebaka la tlala o fihla re rekisa boholo ba hae ho ngwana wabo ka sopho fela ka jeno re bua ka ntate Job moratuwa wa ka thwe ka ga ithutang yona hape mo go re ngwaneso la o ka ba lapa ha kae mamella tiseletsa se ke ba rekisa matla ha se ke ba rekisa moya wa hao ye mobe mme wa ka ke o kopa ka lebitso la Morena Jesu ke a dumellana le wena go e ka nna ba ho tata bana ba sekolo jwale banna ba tla ka mofuta ba le ka ho offer help e tlang with cost tse hanana le di principles tsa hao tse hanana le ho tseba le taba ya hao ya ho phedisana le modimo hallelujah ke a kopa ka lebitso la Morena Jesu don't give in se wa dumella dintho tseo call unto God trust God in those problems trust God in every circumstances trust God in thonyong le ngo yetsa o go modimo ke a tseba o tla ntsha mona ha ba Job o ile a lahlelwa ke lebuo la hae ha ba Morena ntate Job o ile a hlama thopa o tswa lo to fihlela kae toho bohloko bo a neng a le ho bona ha ka fetohela modimo o ile a tiseletsa ho modimo moratuwa wa ka ho a tiseletsa ha re mamelle Jehova ha re tiseletsa ho yena me ke rata ho hane ka ga sheba Bebele bua mantsana e re
modimo o ile a hlonolofatsa qetello ya hae haholo mme dintho tsohle tseo di neng di mo lahlehetse ntate Job di ile tsa kgutla ka mangata tsa kgutla di menahana haleluya so moratuwa wa ka Bebele e bua mantswe ana e re ho lehlohonolo motho ya mamellang diteko hobane ka morao ho lekwe a atlehe o ya phunyeletsa o tlala ka matla a matjha o tlala ka lerato le letjha e ba motho ya fetohileng e ba motho ya sireletsehileng haleluya Hallelujah, hallelujah. How shall we get near Job 42, verse number 12? We are manchana ere. Ere metro hofa, son of Fata, Tetelo ya Job, Hofitisa Kalaho ya high. A wedding good dedicated. Seli shumele mitu emine. Lili kamele dedicate se silesi. Lili polo se lekani di joko se sekiti. Lili esele se sekiti se sihari. Hallelujah. Abale bagaba supile le bagadi ba bagabo. Mewa hallelujah. Mona ebetse ibuta go motshona ha ka fetohela modimo. Ha ga diteko tseo a kopaneng le tsona. Ntate Job o ile a tisetsa mamella. A re nkeke ka tloela modimo. Ka le baka la magoponyana ntsile. Nkeke ka go haka modimo. Ka wana modimo na mphile le bua o le latile. Ya ba ha fetohe. La batho ba tseba go haka modimo. A go nna le bua jalo ka boatla. Hona le kgothatsang a ikgothatsang a bua le metswalle ya hae a lona ha le tsebe empa nna ntwe ke tsebang ke ena ka letsatsi le le I know my Redeemer lives ke a tseba go molopolli wa ka wa phela mme ke tla mo ka letsatsi le le mona ke rata go mohlomona ka nna khutlare mofumadi wa ka ke ile ka o jwetsa go modimo ha wa hakwe modimo ha fose mme seo modimo a se etsa seo modimo a re hlatsetseng sona ha se ke ba sa a gola le modimo haleluya ha eba moratuwa wa ka ka jeno go ya hao e se ke wa fugalla modimo mohlomong go ba ha o ne ya tleile o bona dintho ne di sa sebetse hantle a ko hopola nako ya modimo na o file thabo ke dumela go bona ikgothatsa a re na ile mona ke le thutobolong ke ntse ke lahlehetswe ke bana ke lahlehetswe ke diphoofolo ke lahlehetswe ke leruo laka empa ne ke ya hopola go modimo o ka nketsa hantle ke ya hopola no sena motho ya tshwana le nna lefatsheng lena ke ya hopola nqalonyene ke leng ho yona ho no sena motho ya o ile a ikgopotsa dintho tse ntle tseo modimo a mo etseditseng tsona ramahloko a hae o hopola modimo moratuwa wa ka hopola modimo a ramahloko wa hao Bebele mona mo re balang teng e re Jehova o hlonolofaditse qetello ya hae mme qetello ya hae o ke hlonolofaditse o feta pele mo ana na le 3000 ke double mo ana nga bokana double wo la khutla mo khutlisetsa a double portion bukeng ya Joele Bebele re modimo because is the God of restoration and I will restore the lost things they will come back to you hallelujah le bitso la morena Jesu ha re bo so Job o ile a buseletsa katlaho ya hae a buseletsa mme o bele a go ile dintho tse ngata hobane fela a ile a tshepahalla modimo moratuwa wa ka ha re tshepahalle modimo ha ga dintho tsohle tse bohloko tse ka re hlahela re ka kopana le boima re ka kopana le mahloko dintho tse mpe di ka re etsahalla ha se ke be ga tloha pela modimo morena Jesu le hana sa ya sefapano le haneng a lapile noa ere satana mo le ka re wa a go ngumamela ha ka mo ngumamela moratuwa wa ka la ho ka ba thata bophelong ba rona la ka ga go bala re nwele metsi fela la ka ga dula re sena mosebetsi fona go etelele ha se ke be ga furalla modimo ne re modimo wa rona o lokile le maemo ngwana ana o lokile Bebele bua mantsana ere monna ya bitsang Elisha ene ga Elia ene ga hantse ha tsamaya modimo a mo direct mo hladi wa mohlola ha thola meno ore a compeke ja ntwe ja a saletse ke dintwanyana tse nyenyana bona modimo wa tseba hona le ntwe eo a o fileng yona yo a ka e atisa so e rena o kopana le ma Job Elia itse ha kopana le meenwa Bebele re itse dintho tsene di ho yena di ka tsa fela di ne ntse di diteng di nkgone ntse di diteng una ka nna tshela ba di fela but ka moga go polelo ya mohlanka wa modimo e ke mohlaele aba a le mohelo hona go utlwa go bohlokwa ke fe mohlanka wa modimo mona ya ba wa tlea wa phela le ha moga wa hae a se a shwile o ile a tsoa hobane monna wa modimo na le teng moratuwa wa ka se ke ga fetoela modimo dintho tsohle tseo re di etsang batho ba o tseba jwang o tsebahala jwang mo phelang teng o tsebahala ka o etsa jwang ka o utswetsa batho o tsebahala ka o qheketsa maha batho o tsebahala ka o shobu kapa o tsebahala ka o loka o tsebahala ka botshepehi o tsebahala ka o etsa batho bohle hantle
Bebele re morena Jesu wa Nasareta a neng a tsamaya hohle a etsa batho bohle hantle. Morena Jesu o tla re etsa hantle ha se ke be ra fetoha no meta mahloko a re kopanang le ona. Mona mo re ba rileng teng Bebele e re monna yo a bitsang Jobo o ne a tsamaya ka bokgabane pela Modimo, a tsamaya ka ho loka pela Modimo, a tshaba Modimo, a sesefa bobe. Ho ke ha ka etsa sebe hodima mahloko ohle molomong wa hae. Ha o ka wa tswa thwahako, ha o ka wa tswa eng kapa eng. O la naga Modimo wa ka le maemong ngwanana o ntso lokile. Modimo wa ka le maemong ngwanana o ntso tshepahala. Modimo wa ka ke entswe ke wena, ke akesitswe ke wena, ke fuwe punyeletso ke wena. Le hona mona Modimo wa ka o tla no fihla o nthobe. Ke mona mabua mantseng a re mo Modimo na re ka amohela dintho tse ntle fela na e ba tse bohloko a re di amohele. Mona wa re ruta hore la re se ka batla fela matle dintho tse ntle fela ha di re tlela. Re batle Modimo, re batle kganya ya hae. Yena le morena wa rona o tla re apesa yona, o tla re fa tshireletseho, o tla re namolela ka lerato la hae. Moratuwa morena Jesu a o etse hantle a o hlolela o hlonolofatsa. Jwalo ka Jobo ha re mpe re leke ka hohle ka tsela sohle hore e ka ba mosebetsi mo re sebetsang teng, e ka ba metse mo re phelang teng, re ke re phele ka bohlweki pela Modimo. Kgalalelo e ke be semmelo sa rona, bohlweki ke be semmelo sa rona. Re se ke be ra iphumana re ntse sebele ka mohla le ha o le mo. Ha re phele ho Modimo. Bebele ke itse e re ho le hlohonolo ya mamelang diteko, mme ka morao ga leko o tla hlohonolofatswa, o tla buseletswa. Modimo o tla o buseletsa, Modimo o tla o apesa kganya ya hae. Morena Modimo o tla o fa thabo le kgotso ka mehla ha re mo dumele, re mo tshepe, re mo amohele dipelong tsa rona. Mme yena e le Modimo o tla re atlehisa, re tla atleha, re tla phunyeletsa, re tla tlala ka lerato la hae le ka kganya ya hae le yona tshireletso ya hae. Dumela Modimo ka jeno, tshepa morena Modimo ka jeno, o tlo bona ha o matlafatsa ka lerato la hae. Bratuwa e ka nna ba gore ntate Thulo na ebe o teng motho ya lokileng, na ebe o teng motho ya ka tsamayang ka bokgabane jwalo. Mohlomong o bua mantswe a gore ntate Thulo le nna ke a rata, ke rata ho tsamaya ka bokgabane pela Modimo, ke rata ho tshwana le yena ntate Jobo e nka ka mamellang ke hobane fela Modimo a le teng ka hare ho yena, a mo tshwere ka matla a hae. A re ke rata sebete sa monna enwa, matla a monna enwa. Na ke mang ya ka mmatlafatsang, na ke mang ya ka ntukisang. Ke lekile tsohle dintho ha di a loka bophelong ba ka, ke lekile ho itwanela ha ke a pasa bophelong ba ka. Haleluya. Moratuwa wa ka mantsibeng a letsatsi la kajeno, Bebele bua mantswe ana e re tlohong ho nna lona bohle ba ingwetsweng. Morena Jesu o rialo, tlohong ho nna lona bohle ba ingwetsweng, ke tla le imolla. Hobane ha o ka wa maela Morena Jesu a ka ho lokafatsa, a ka o tsamaisa hantle ka bokgabane pela hae, a ka o fetola o etsa sebopua se setjha, mme tsohle kaofela tsa feta. Haeba hore ke hloka Jesu eo ntate Thulo, ke a mo hloka bophelong ba ka, ke a mo hloka lelapeng la ka. Ke kopa o ntshale morao ka mantswe ana e re Morena Jesu Kreste kena ka pelong ya ka. Ke wa jeno ko etsa morena le moboloki le mophudisi wa bophelo ba ka. Ke kopa o fetole pelo ya ka, ke kopa o tshware bophelo ba ka, bolaolwe ke wena ka mehla. Ke kopa o ntataisetse ho lokeng ha hao ka dinako tsohle. Ke kopa ka lebitso la Morena Jesu o hlakole lebitso la ka bukeng ya lefu, o le ngole bukeng ya bophelo. Ka jeno ke phatlalatsa ka molomo wa ka hore ke bakela dibetsa ka tsohle tseo ke di entseng. Ke a fetoha ke ba ngwana wa hao ka jeno. Ntshwarele dibetsa ka Morena Jesu, ntataisetse o lokeng ha hao. Ke kopa o nkamohele ka ra mmuso wa hao, ke laolwe ke wena ka dinako tsohle, ke tsamaiswe ke wena bophelong bona ba letsatsi le letsatsi ka lebitso la Morena Jesu, ka lebitso la Morena Jesu. Amen. Moratuwa wa ka o entse qeto e ntle ya ho amohela Morena Jesu e le morena le moboloki le mophedisi wa bophelo ba hao. Morena Jesu Kriste ke ena peo e wetse mobung o motle o kgethuweng ke wena. Re kopa jwale o e nosetse ka hare ho rona, re tlatse ka lentswe la hao, re kgothatse ka lona ka mehla ka lebaka la lebitso la Morena Jesu Kriste. Ntate hlohonolofatsa enwa le yane, re matlafatse, re thuse ho dula le ho tiiselletsa lentsweng la hao ka mehla ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Amen.
moratuwa wa ka morena Jesu a o etsa hantle a o hlolela a o hlonolofatse haholo morena modimo a o apese kganya ya hae haeba o entse qeto ena ya bohlokwa ya go amohela morena Jesu le morena le moboloki le mophedisi wa bophelo ba hao ke kopa o kene Facebook mona hona jwale o searche Telang Thulo mme o nketsetse molaetsa hona mo re ntate Thulo ka jeno ke amohetse morena Jesu le morena le moboloki le mophedisi wa bophelo ba ka mme o bolele sebaka seo o leng ho sona mme o qalle o batla kereke pela hao mo e bolelang efangeli ya pakwa le tshwarelo ya dibe e ipapisitseng ka bebele ka lentswe la morena modimo e sa o tshepiseng letho le tshwareyang yo tshepisa morena Jesu fela ya tshwarelang dibe wena moratuwa wa ka ya ka fetolang bophelo ba hao a o matlafatsa a o etsa sebopua se setjha ho tloha ka jeno o entse qeto eo ya bohlokwa haholo ya moratuwa wa ka batla kereke e buang efangeli ya pakwa le tshwarelo ya dibe e sa o tshepise letho le tshwareyang e buang e bolelang efangeli ya pheko le kgalalelo haleluya mme haeba o le haufinyana kapa o ka kgona atleya ke kopa o batle kereke ya The Full Gospel Church of God pela hao mo The Full Gospel Church of God pela ke selong ho sona wena moratuwa wa ka haeba o ka atleya o fihla mona matamong ha Thetsane tshebeletso ya The Full Gospel Church of God The Great Tabernacle e leng tshebeletso e eteletsweng pele ke ntate wa ka ntate moruti Thale Jakane matamong ha Thetsane ho o tlo sebeletsa le rona morena Jesu a o itse hantle ha o tla ho rona e ka ba ka me koloi tsa baeti kapa o tla ka ha o kenela ka ra matamo o theowa mo thweng ke kolobot ya pele kapa o tla mo wa kena ha tla mo tla bo so bona bot e ngotsweng The Great Tabernacle of Full Gospel Church of God unga kraveli o etewang ka letsohong la hao le letshehadi kapa le letona ha o hla go la ha la bo harato mo se samenteng ha o tla mo wa thewa jwalo o tla bo so bona mo of white o moholo le tora pela teng mo ke hona mo re sebeletsa morena modimo la boraro le leng ka hore a bo tshelela mantsi wa usa ho ya bosupa sonta se seng ka 8:30 ya ka 12:00 tlo sebeletse le gona morena Jesu a o etsa hantle o boloke a o sireletse ka mohau wa hae moratuwa wa ka morena Jesu a o hlonolofatse a o apese kganya ya hae ke kopa re amohele tlhonolofatso e baratuwa ba mohau wa morena wa rona Jesu Kriste lerato la modimo ntate kopano matshidiso le moya o halalelang di boloke mo le mong wa rona ka mehla yohle ka lebitso la morena Jesu Kriste amen moratuwa wa ka morena modimo a o hlonolofatse mme a o boloke a o kgatse sefahleho sa hae mme a o hauhele a reteletse sefahleho sa hae wena mme a o fe kgotso ka lebitso la morena Jesu Kriste itsebe hore na wena o ma itsebe gona o itlhaisa jwang e ka ba ke marangrang e ka ba hohle mo buang teng mo kopanang le batho teng may God bless you and keep you ke ntate thulo ya reng wena morena Jesu a o hlolele a o hlonolofatse dinthong tsohle o skebe wa etsa sebe jwalo ka ntate Job itsebe hore na wena o ma may God bless